DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 12 minutos pasado alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na ito mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Lunes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, DOH nagpatanid sa paggamit ng generator set. 250 katawo ang nakinabang sa tupad program sa Tercer Distrito, Canal Bay. Permanent relocation para sa mga bantadon sa kalamidad ibubusol sa Senado. Pagkrear ng Department of Disaster Resilience pinaboran ni Zubiri. Sa lado national, priority measures ni Duterte ibubusol kan Kongreso. Cagayan, planong ibalik ang magayon na buhay kay ini. SSS may calamity loan sa mga naapektaran kan kalamidad. Pagsuspender nin klase nasa desisyon man giraray kan mga LGU. Sa ibang nasyon, 10 pasyente ng COVID-19 nagadaan sa Romania. Sa lado ning Karawat, Gilas Pilipinas nasa Kalambabol na ngunyan. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Inatong ang Bareta ulit dyan sa luwa si Luwens Barsana. Luwens kamen. Salamat abi Direk Edwin and Ate Chie. May nangyaring aksidente. Ngunyan pasada sa Mayawa Bridge sa may boundary ka na Rawis and North area. Ang biktima, siguro sa mga nakapamidbid kayo dyan sa tabako, si Certain Jose Batalier, Purok 5 ka na San Roque ka na tabako, ang address ka ini tabi Direk Edwin and Ate Chie. Sa initial na impormasyon niya na nagbungkaras, nagmamaneho ini, pasiring sa likat siguro ini, asin na napabungguan, initialmente ang sarupang motorsiklo. Alagad sa ngunyan, ipinagdalagan mo na nin ambulansya, panganin ng mabulong dahil ta iridungon yan ang biktima. And sa ngunyan, nagkrear rin grabing traffic sigdi sa nasambitan ng lugar, asin ini pinagrespondihan man ka na kapulisan, asin na pag-assister man ni Kagawad Virgilio Gaviria ka na Buyuan. So, sa ngunyan, pinagakuha na nina ambulansya ang nasambitan ng biktima, digdi sa nasambitan ng lugar tabi, Direk Edwin and Ate Chie. So kabangga kinayain man. Right, parang nainot gari na kuhaon. Sa ngunyan, lang kaya digdi o napasingit lang kita digdi. Grabe ngunyan ang traffic digdi sa tuyang location. Bata mauranon tabi, Direk and Ate Chie tabi. Roger, so yan ang tabi, Direk and Ate Chie. At tabay lang sa iba pa mga detalye sa kinaraman digdi. Ako po, si Luwers Bursi Barsena, exclusive yan, DZGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Nagpatanid ang Department of Health na ang mga generator set kung sa lang pagkagamit pwede magresulta para matipon ang carbon monoxide sa laog kan harong, garahe o edifisyo na pwedeng makaudong sa mga taong nasa laog kaning. Sinabi ni DOH Assistant Regional Director Chito Avelino na pinapatanidan ang publiko na magbantay sa mga simptomas na may relasyon sa pagkakaudong ng carbon monoxide. Sa sinabi na iba sa mga simptomas iyon kulog nin payo, nadidefisilan sa paghangos, altered mental status, asin ang pag-uugali, napapagal, nahihilo o kaya nalilibong o nadefisilan sa paglakaw, problema sa paghiling, asin pagsuka, rapid breathing, chest
pain, as in rapid o regular heartbeat. Siya nagpalos ng pahayag matapos na may mga nagkagaradan dalan sa pagkakaudong kausa kan paggamit ng generator set dalan sa kawaran nin kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Si Congressman Didi Cabredo kan Tercer Distrito Canalbay nagtagaman in fundo para sa implementasyon kan tupad program sa Tercer Distrito Canalbay tanganing matabangan man ang mga apektadong obrero sa paaginin pagtaunin tabang as in emergency source of income sa panahonin pandemya si Riman dugang na ayuda matapos magrapado ang nagkapirang bagyo. Maabot sa total na 250 katawo halis sa 13 barangay kan Ginubatan Albay ang nakaresibin ng ayuda finansyal kay banaan barangay San Francisco, San Rafael, Morera, Travesía, Calzada, Ilawod, Poblasyon, Iraya, Mauraro, Inamnan Grande, Inamnan Pequeño, Magiron asin Lower Binugsakan. Ini makakatabang para sa pag-irahay kan mga nadanyaran sa na public facilities dahilan sa bagyo, mantang ang mga ini makakaresibi ng 5,000 pesos sa laog ng 16 diyas na trabaho. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mag-Joy Antiba. Iwas germs, iwas sakit. Mahagad ng tabang ang gobyerno lokal kan malilipot albay sa mga ahensya ng gobyerno pati na sa gobyerno nasyonal para sa panghaluyan na solusyon sa problema kan mga residentes kan Barangay San Roque matapos magkaigwa ni maiwasan na pagtupag ng daga sa salog kung saan 65 pamilya ang nasa peligrosong sitwasyon. Sinabi ng Alkalde Rolly Volante na sinda nagpapahanap naman ni mahiwas na lugar para maging relocation site kan mga apektadong pamilya. Sa ibong nalado ang mga pamilyang paramenres na nasa evacuation center nguna mantang ang mga ini pigtatawa naman ninda nin ayuda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Nangapudan si Senador Mig Zubiri na bilugo na ang Department of Disaster Resilience na iyoan makapot sa long-term planning asin implementasyon kan pagresponde kan gobyerno sa panahoning kalamidad asin iba pang disaster. Sa sayang pagbisita sa Albay, sinabi niya na ang DDR iyoan matutok sa gabos sa disaster aspects kay bana ang preparasyon, rescue relief asin rehabilitasyon. Idinagdag pa man ni Zubiri na kun mahaman ang departamento, ini matutok man sa pre-positioning nin mga ekipahe sa relief goods, pati naman ang distribusyon sa mga local government units. Sinabi niya na dadarahon niya ang siring na issue sa pagdangog kan Senado ngunya na simana. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinaboran ni Senador Edwin ang kahagadan na magpagibo na nin mga typhoon resilient school buildings tanganing dahil naman madanyaran ang mga eskwelahan kung ang kaso igwan ng mga makakusog na bagyo sa riyon. Sa sayang pagbisita sa Albay kasuhapon, sinabi niya na dapat man na magkaigwan in permanent relocation site para sa mga residentes na nasa costalis na lugar, asin mga nasa bantado na sa landslide, lahar flow, asin iba pang peligro na pigsasabi na ini ang magiging long-term solution. Sa ibong nalado, sinabi ni Gatchelian na ini mga ngaipon ni dakulang fundo halis sa gobyerno nasyonal tanganing marealisar ang proyekto si Riman, maprotiran ang mga namamanuaan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bye-bye bahay Rus kahit sa pambahay with Downy. Nagpadaramanin ayuda sa Senador Sani Angara sa mga lugar na rinapado kan bagyong Rolly sa Kabikolan. Ang relief operations na alagang Angara ginibos sa Bato asin Vera Catanduanes na yung anagulpikan bagyo. Nagpadaraman siya nin ayuda sa Albay, siring sa Legazpi City, Kamalig asin Polangi Albay. Katuwang ang mga opisyales lokal, tauan kan Philippine Coast Guard asin Bureau of Fire Protection, kun kaya areglado man na naitauan ayuda ni Angara. Sa ibong nalado, nagkaigwaman ng relief operation sa mga apektadong pamilya sa Kamsur. Iyan ang primerong gabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. Lemes na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang
Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo. Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin to. Pampatulog nating lahat. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. DABIGC.org. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang tatlong empty sachet, any combinations. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, firma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng kalahating milyong piso at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. Meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's gift pack. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Per DOH FDA permit number 0909/0/2020. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang tayo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antivac. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag sila sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge para lahat tayo. Chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman,
Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Sa tabang kang Revicon Forte, kung lawas, sani puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, sani puwersang lakas. 5 pesos SRP na Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Kinonfirmar ni House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez na magkakaigwa ni marathon session ang mga kongresista tanganing masiguro na maipapasar ang gabos na priority bills kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya badigdi ang propestong mapakusog ang ekonomiya ka nasyon, dugong na protection sa mga Pinoy kontra sa COVID-19 pandemic asin ang sunod-sunod na kalamidad. Sa sinabi na sa pagbulta ninda sa trabaho ngunya na aldaw, na igwanin kadakol na priority bills na nakatalaan para sa plenaryo asin committee deliberation. Gusto ni House Speaker Lord Alan Velasco na ibugtak sa prentera ang gabos na mga economic asin anti-poverty measures tanganing aprobaran ninda ang mga priority measure kan presidente bago sa panahon nin eleksyon. Mientras tanto, nakadepende sa mga lokal na gobyerno ang pagsuspender kan mga klase sa mga eskwelahan. Base sa abiso na ipinaluwas ng Department of Education, tinawanin doon kay Nina nakasalalay sa mga lokal na gobyerno ang suspension in distance learning activities sa mga pampublikong eskwelahan asin mga universidad. Alagad, nagasalalay man sa mga manihamiento kan mga pribadong eskwelahan kung pag-ooktaba o ioktaba ng unanindaan klase dahil naman sa naging epekto kan bagyong Ulysses. Sesenta katawan ang gadaan sa pagrapado kan bagyong Ulysses. Sinabi kan National Disaster Risk Reduction and Management Council sa paagi ni Mark Timbal, tagapagtaram kan NDRRMC na 22 kaniyan hali sa Cagayan Valley Region, 2 sa Central Luzon, 17 sa Calabarzon, 8 sa Cabicolan, 10 sa Cordillera Administrative Region, asin 8 sa National Capital Region. Sa sinabi na 12 katauman ang nawawara kung sa 8 kaini sa Cabicolan, 3 sa NCR asin 0 sa Calabarzon. Idinugang pamanyan na 21 katauman ang nirido kung sa siyam kini ang sa Calabarzon, 8 sa Cabicolan, asin 3 sa Central Luzon, si Rigman 0 sa Car. Nagpapatakot na naman ang panibagong big-time oil price hike sa kabos sa produktong petrolyo ngunya na simana. Sigun sa source sa industriya, posibleng magkawat sa 1.50 sa 1.60 pesos sa aumento sa presyo kan kada litro ng diesel. 1.10 sa 1.20 pesos man ang piglalao man na dagdag presyo sa kada litro ng gasolina, mantang 1.30 sa 1.40 man sa
kada litro nin kerosene. Paliwanag man kan nagkapirang kumpanya ang big time oil price hike dahil sa pag-aumento man kan presyo nin petrolyo sa pangkinaba na merkado dahil sa piglalauman na pagsipa sa demand kan petrolyo. Kasunod naman kan anunsyo na harin ninang ipaluwasan bakuna kontra COVID-19. Nagpaliwanag si Presidential Spokesman Harry Roque mananangon sa nag-viral na video sa social media. Ini matapos siyang mabatikos ni Nusto kan mahiling sa video na puwerte ang pagkurokanta sa sarong video o kibar sa Baguio City maski grabe na ang kasibutan kan gobyerno na matabangan ang mga renapado kan kalamidad. Sayang sinabi na parte ni kan unloading o pagbabawas nin kapagalan na ginibo niyang pagkanta sa video kay dalanta tambak na ang trabaho kan mga nakaaging aldaw. Ini ikinauyam kan mga netizens lalo na tabagulbol ang pagresponde kan gobyerno sa mga naapektaran kan bagyo. Dinipensahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpapaluwas nin mga dam nin tubig sa taho kan pagrapado kan bagyong Ulysses. Sigon sa Presidente, kay puhan ang pagpapaluwas tin tubig kan mga dam dahil maresulta ini sa mas matinding danyos kundi igigibuhon ang lakdang na ini. Sigun sa Presidente, sa oras na maabot na kan mga reservoiran sa indang spilling level as inda ini nagpaluwas tin tubig, maresulta ini sa batak kan mga dam kung saan pwede pa ining marumpag na darama na maresulta man nin mas grabing problema asin danyos. Enot kay ini nagkapirang mga lokal na gobyerno ang pahayag nin pagkauyam matapos na magpaluwas din tubig ang nagkapirang dam na nagresulta sa pagbaha sa nagkapirang mga lugar sa nasyon. Partikular di ang ginibong pagpapaluwas din tubig kan Magat Dam na kinabigla kan Cagayan asin Tugigaraw dahil sa rika sa Sinlangkaw kan pagbaha na dinara kaini sa saindang probinsya. Bareta hali sa ibang nasyon, 10 katawo ang nagadaan dalan sa COVID-19 sa Pietraniat sa Romania. Alagad ba ko ini dahilan sa nasabing helang kundi ang pagsilyab kan sulo sa pigdadagusan nindang hospital sa nasabing syudad. Sigun sa manayamiento, kanda pinangaranan na hospital, nagpuon ang kalayo sa sendang intensive care unit asin nagdurar nin sarong oras. Katakod kini, nagsapar nin second degree burn ang mga doktor na nagsalbar sa mga pasyente alagad dakol pa manggararay sa mga ini nasa kritikal na kondisyon. Bareta sa lado ring Karawat, sinabi kan Samahang Basketball ng Pilipinas taan Philippine Men's National Basketball Team tinugutan ng magkaigwanin ensayo sa paaginin bubble sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna. Ini dahilan taan Gilas Pilipinas makawat sa second window kan FIBA Asia Cup 2021 qualifiers sa Manama, Bahrain ngunya na bulan. Sanang sinabi na sinda tinauan na nin Go Signal ni Chief Implementer Secretary Carlito Galvez kay National Action Plan Against COVID-19 para makapuon na nin ensayo. Print pen anapod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban sa panibagong nindang invention na talagang unique asin makaskas na mabubugtakan nin label o pangaran ang anong mga bagay sa lauksanan ni nagkaparang segundo. Sigun sa mga eksperto, ang print pen pigdisenyo na compact asin versatile device. Pinagbiyo ining pen asin printer na pwede mong bitbiton maski sa mababakal ini sa kadadad na $200. Istorya na iba. Sarong lalaki sa Massachusetts ang iuyaman na sa mga lubak sa indang lugar nagpuon na magtanom ning saradit na Christmas tree sa mga luho na nahiling niya sa tinampo. Nagpuonan gabos kan Sabado, kanaligis kan auto ni Kevin Martin nagkapirang lubak sa tinampo haran ni sa inda dahilan para ma-flat ang gabos na rueda kan sayang auto. Sigun kay Martin, dati na siyang nagreklamo sa mga otoridad manungod sa mga lubak alagad, di man inipig tatawanin atensyon. Kaya pagkatapos ka nangyari sa sayang auto, desisyon siyang magduman sa hardware store asin nagbakal nin santambak na daga. Asin ikinaag niya sa mga lubak na iyon tinanuman niya ni mga saradit na Christmas tree. Naging epektibo ang naisip ni Martin dahil kinaagahan tulos tinangkasan sa mga Christmas tree asin pinakarhay ang mga lubak sa saindang lugar. Flashback!
Nobyembre 6 o 16 kan 1904 kan itindog an Iwahig Prison and Penal Farm sa Palawan kung saan ang mga nagkasala na sentensyado nin banishment pigdetara. Pigdesignar ini para sa siring nakatiyuhan durante kan remen kan mga Kastila sa nasyon pero naipautubini kan pananakop kan Amerika. Ang Iwahig facility minukna para sa mga Pilipino na kontra sa pananakop kan Amerika sa Pilipinas. Si Governor Luke Wright ang nagtaonin otorisasyon para itindog ang penal colony na orihinal na minasakop nin 22 acres. Ang mga preso na dainas upay sa Bilibi Prison sa Manila ang minaserbi kan sendang sentensya sa Iwahig Penal Colony. Yan mga tugang detalles kay mga bareta ang unyan pagkauddo. Sa pangaran ni Mardela sa Newsbase, John Napoli sa Lado Technical. Kami po nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Malaki ang banta ng malawakang pagkalat ng tigdas. Dumarami rin ang kaso ng rubella o tigdas hangin at kasalukuyang pa ring may polio outbreak sa ating bansa. Higit na mapangani ang mga sakit na ito sa mga batang wala pang 5 taong gulang, lalo sa mga wala o kulang ang bakuna. Bakuna lamang ang mabisang paraan para maiwasan ang mga sakit na ito. Pabakunahan ang inyong anak na wala pang 5 taong gulang sa gagawing measles, rubella, oral polio vaccine, supplemental immunization activity sa inyong barangay simula October 26 hanggang November 25, 2020. Tandaan, chikiting ligtas basta't may dagdag bakuna kontra rubella, polio at tigdas. Isang paalaala ng inyong DOH Bicol. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya,